tere päevast , head matemaatikasõbrad , mina olen Allar Veelmaa , Loo keskkooli matemaatikaõpetaja ja täna räägime vektoritest . kõigepealt , kui meil on antud kaks punkti A ja B , siis need kaks punkti määravad ära ühe sirglõigu . kui me nüüd aga räägime niiviisi , et me liigume punktist A punkti B , siis see sirglõik saab ka suuna ja näete , me siis märgime koordinaatellestikku seda lõiku sellisel viisil , et punktist A liigume punkti B ja tegemist on siis suunatud sirglõiguga ehk vektoriga . vektori koordinaadid saadakse kätte niiviisi , et lõpp-punkti koordinaatidest lahutatakse alguspunkti koordinaadid ehk siis x2 miinus x1 ja y2 miinus y1. Need arvud tegelikult näitavad ka seda , kuidas me siis liigume punktist A punkti B . nii et näete , kui siin pildi pealt vaadata , siis punktist A punkti B liikumiseks liigume me kõigepealt 6 ühikut paremale mööda X-telge ja siis ühe ühiku üles . ehk selle vektori AB koordinaadid on tegelikult siis 6 ja 1 . kui me tahame arvutada vektori pikkust , siis me peame võtma need vektori koordinaadid ruutu kokku liitma ja saadud tulemusest võtame ruutu juurde . pange tähele . näete , tegelikult siia tekitame ju täisnurkse kolmnurga ja Pythagorase teoreemi järgi me saamegi selle vektori AB pikkuse . no ja vaatame nüüd tõesti siis sedasama juhtumit , näete , kui A on 1 ja 2 , B on 7 ja 3 , siis selle vektori AB koordinaadid ongi , näete , 7 miinus 1 ja 3 miinus 2 ehk siis 6 ja 1 . ja vektori AB pikkus on 6 ruut pluss 1 ruut ehk kokku tuleb siis ruutjuur 37-st . nii , ja selle me jätamegi niiviisi . nii et vektori pikkuse me anname täpse arvuna ja kui on mingi rakenduslik ülesanne , kus meil on vaja seda vektori pikkust saada ligikaudselt , siis me loomulikult seda ka teeme ja arvutame siis ruutjuur 37 kalkulaatori abil ja leiame siis lähendi kümnendiku või siis sajandiku täpsusega , nii nagu parajasti vaja on . nüüd , kuidas vektoreid liita , lahutada ja siis arvuga korrutada ? aga me ei vaata siin geomeetrilisi vektoreid , me vaatame ainult siis koordinaatkuju . kui meil on antud kaks vektorit , vektoreid võib tähistada ka väikeste tähtedega , siis see algus ja lõpp-punkt pole enam tähtsad . ja kui ma tahan kahte vektorit liita , siis ma liidan nende vektorite vastavad koordinaadid . kui ma tahan ühest vektorist teise lahutada , siis ma lahutan X1-st X2 , Y1-st Y2 . ja kui ma tahan vektorit mingi arvuga korrutada , sel juhul ma korrutan selle arvuga selle vektori mõlemad koordinaadid . ja vektor loomulikult läheb siis k korda pikemaks , kui k on ühes suurem arv , eks ole . kui k on võrdne ühega , no siis loomulikult jääb see vektor sama pikaks ja mitte midagi ei juhtu . kui k on nulli ja ühe vahel , siis see vektor läheb lühemaks . ja kui k on negatiivne arv , siis vektori suund muutub vastupidiseks . ja nüüd siis vaatame , näete , arvulist näidet ka . kaks vektorit liidame . siin on see liitmine nüüd väga pikalt ära tehtud , eks ole , aga praktikas me teeme nii , et kolmele liidame miinus 5 , saame miinus 2 , miinus 4-le liidame 7 ja saame 3 . ongi siis summa vektori koordinaadid olemas . kui me lahutame A-st B , kolmest lahutame miinus 5 , saame 8 ja miinus 4-st lahutame 7 , saame miinus 11 . kui me nüüd selle vektori A korrutame arvuga 4 , siis tuleb 4 korda 3 , 12 ja 4 korda miinus 4 , miinus 16 . nii et
lineaartehted vektoritega on tegelikult ääretult lihtsalt, siin tuleb osata lihtsalt siis kümne piires arvutada, noh, mõnikord natuke rohkem ka. Nüüd räägime vektorite kollineaarsusest. Hästi kole sõna, pikk ja keeruline, aga mida see siis tähendab? Meil on kaks vektorit ja näete, meil on ilus pilt. Punane vektor, sinine vektor ja roheline vektor. Aga kui te nüüd panete tähele ja räägite siin niimoodi lihtsas keeles, siis ütlete, et need kolm vektorit on ju paralleelsed. Seda me tõsi ei kasuta sellist terminit ja paralleelsus asemel matemaatikas kasutatakse siis terminit kollineaarsus. Nii, näete, need kolm vektorit on siis kollineaarsed. Näete, vektori koordinaadid 2 ja 4. Sinisel vektoril on 1 ja 2 ja pange tähele, siin on näete miinus 3 ja miinus 6. Nii et siin pildi pealt me saame need vektori koordinaadid kohe välja lugeda. Aga pange nüüd tähele, kui te vaatate neid koordinaate, siis te märkate ilmselt, et kui me võtame need kaks vektorit siin, siis nende vastavate koordinaatide jagatis on sama. 2 jagatud 1 on 2. 4 jagatud 2 on ka 2. Võtame näiteks selle. Miinus 3 jagatud 1 on miinus 3. Miinus 6 jagatud 2 on ka miinus 3. Et ühesõnaga tuleb meelde jätta. Kaks vektorit on kollineaarsed parajasti siis, kui nende vastavate koordinaatide jagatis on sama. Ja vaadake. Nüüd ma paningi näete kirja siia. 2 jagatud 1 ja näete, siin on siis 4 2. Kehtiv võrdus kehtib. Vaadake kaks järgmist võrdust. Täpselt samamoodi kehtiva. Nii et need kolm vektorit on kõik paari kaupa või siis ütleme niimoodi omavahel kollineaarsed. Ja me märgime seda niiviisi. Näete, üks vektor on, näete, tavaline paralleelsuse märk. On kollinaarne teise vektoriga ja see on kollinaarne kolmanda vektoriga, nii et nad on kõik siin paari kaupa siis kollinaarsed. Nii et kui on vaja kollinaarsete vektorite puhul siis koordinaati arvutada, siis me peame arvestama selle võrdusega. Tõsi, siin on mõned sellised juhtumid, kui mõni koordinaatidest on 0, noh näiteks oletame, et oleks 2 ja 0, 3 ja 0. Et siis tekib just kui jagamine nulliga, aga sel juhul me kasutame võrdepõhiomadust ja vaatame, kas võrdepõhiomadus kehtib. Niiviisi. Sellega on see lugu siin lõppenud. Nüüd räägime ka vektorite skalaarkorrutisest. Kahe vektori skalaarkorrutis defineeritakse kui nende vektorite pikkuste ja vektorite vahelise nurga koosinuse korrutis. Nii et näete, ja kui ma avaldan siit selle koosinuse, nende kahe vektori vahelise nurga koosinuse, siis tekib mul selline valem, aga see tuleb ju kohe siit sellest ülemisest valemist. Ja vaatame pilti. Vektorite AB ja AD vaheline nurk. Ja nüüd pange tähele, et kui teil tahate arvutada nurka, siis need mõlemad vektorid peavad väljuma ühest ja samast punktist, punktist A. Nüüd, meil on vaja kätte saada skalaarkorrutis. Kuidas me siis toimime siin nüüd? Näete, meil on kaks vektorit. Vaadake, A, B on 2 ja 4. Näete, 2 ja 4. Ja A, D on 6 ja 1. Näete, vaatame, kas on 2, 4, 6 ja 1. On tõesti. Nii et pildi pealt me saame välja lugeda vektorite koordinaadid. Nüüd, arvutame skalaarkorrutise koordinaat kujul. Esimeste koordinaatide korrutis plus teiste koordinaatide korrutis. 2 korda 6 liita 4 korda 1. 12, 4 juurde kokku 16. Meil on olemas selle murru lugeja. Vektori AB pikkus. Vektori pikkus on ruutjuur koordinaatide ruutude summast. Kahe ruut on 4,
neljaruut on 16, kokkuruutur 20. Vektori AD pikkus. 6 ruut pluss 1 ruut, ruutur 37. Ja näete, meil on kõik arvud olemas. Me arvutame koosinuse. Asendan siis, näete, siia valemisse kõik arvud, mis mul olemas on. Skalaarkorrutis ja mõlema vektori pikkus. Arvutan selle kalkulaatori abiga, jätan siin 4 kohta peale koma. Ja lõpuks võtan siis arkus koosinuse kalkulaatori abiga ja saan tulemuseks, et see nurk BAD on ligikaudu 54 kraadi. Nii et, vaat niiviisi, ma arvutan siis kahe vektori vahelise nurga ja loomulikult sellist nurga arvutamist võib teil vaja minna näiteks kolmnurga lahendamisel, kui teil on antud tippudega kolmnurk ja küsitakse siis sisenurka, siis loomulikult me seda niimoodi teemegi. Tõsi, me võime siin kasutada ka siinus või koosinusteoreemi, aga praegu ma tahtsin teile lihtsalt näidata, et kuidas saab nurka arvutada siis vektorite abil. Sellega on meie väike videotund lõppenud ja olge terved, kohtume juba järgmistes videotundides. Nägemiseni!